Kandidatu xefe suku úniku iha suku Makadiki de Baixo, postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque, Rogério da Silva, eleitu sai xefe suku ho votu maioria iha períodu tinan 2025 to'o 2031. Rogério da Silva hateten ba jornalista sira iha suku Makadiki de Baixo iha loron 26 fulan Janeiru tinan ne'e, katak komunidade suku Makadiki de Baixo depozita konfiansa tomak atu lidera suku ne'e. Nune'e nia parte sei implementa planu no programa prioridade mak hanesan infraestrutura no bee moos atu komunidade bele asesu. Inan-aman, mai husi komunidade husi aldeia hitu, sira fó konfiansa tomak mai ha'u. Prontu ha'u servisu maka'as, tanba suku foun. Em primeiro lugar, ha'u tenke kria xefe suku. I segundu, ha'u tenke servisu maka'as ba kona-ba administrasaun. Terseiru, ha'u sei haree funsionáriu na'in-haat ne'ebé maka sei servisu ha'u. Ema tenke iha kapasidade ne'ebé mak natoon para bele haree servisu sira-ne'e. I ao mesmo tempo mós ha'u sei haree dinámika moris suku ida-ne'e nian. Dezenvolvimentu ne'ebé maka sei hala'o iha suku ida-ne'e. Durante suku antigu ida ne'ebé mak labele funsiona, ha'u sei servisu maka'as para bele funsiona, karik regra sira ne'ebé mak labele estabelese iha suku ida-ne'e, maka ha'u sei hala'o, primeiru ha'u hein programa mai husi governu, maka hanesan PNDS. Segundu, planu mós kria kontribuisaun mai husi komunidade, karik hakarak dezenvolve setór ne'ebé. Mai husi PNDS, haree mós uma naroman povu ne'ebé maka garrau inan-aman sira presiza hela. Segundu, PNDS maka estrada ne'ebé maka liga ba suku. I ba mós bee moos. Sei kria mós formasaun ba joven sira, liuliu língua, no mós komputadór. Iha aldeia hitu. Iha biban ne'e, nia hato'o agradesimentu ba komunidade suku Makadiki de Baixo ne'ebé iha eleisaun suku foun ne'e fó konfiansa porsentu 100 ba nia hodi lidera suku foun ne'e. Iha fatin hanesan, veteranu suku Makadiki António Pinto Maulemos hateten, veteranu suku ida-ne'e nian fó konfiansa ba jerasaun foun Rogério atu lidera suku Makadiki de Baixo. Ne'ebé ami veteranu, ami iha fogo nia klaran iha Makadiki sai vítima. Tanba aldeia 21 Timor tomak, liu Timor tomak. Ne'ebé hanesan ema ne'ebé ke hanesan aleijadu. Liurai lakohi hanesan nia fogo. Ba ne'ebé ema be sai katuas jadi liu. Iha funu laran, maibé mate ta'uk mate. Halo tiha nia tinan ki'ik maibé balu lerek hela. Estadu seidauk atende nia susar, maibé sai katuas liu, balu sai katuas liu. Ne'ebé ke hanesan kbiit-laek, oan barak la tau matan ba husi Estadu, hanesan ba regar husi Estadu sira la hatene dalan. Tan ida-ne'e maka ami veteranu sai dukung ba halo Makadiki sai suku tolu. Ne'e ami-nia veteranu nia kontribuisaun. Bainhira nia sai suku, hanesan atendimentu, hanesan nia promete. Hanesan atendimentu ba povu tomak nia tersu nia susar asuka ba parlamentu. Nia maka tenke buka dalan. Nia maka hatene dalan, nia sekolah ona, nia matenek, nia maka hatene regar, ne'e maka ami hanesan dukung ba, ne'ebé foin-sa'e. Ne'ebé ami hamutuk servisu, sai hanesan suku tolu. Ida-ne'e maka ami-nia kontribuisaun, bainhira nia atu sai suku tolu, ami veteranu tenke hamutuk kontribui nafatin ba husi Makadiki. Tuir dadus eleitór iha suku Makadiki de Baixo nia aldeia hamutuk hitu. Ne'ebé tuir votasaun ne'e kompostu husi aldeia Betulari iha eleitór mane na'in 167, no feto na'in 183, ho totál eleitór hamutuk 350, ka ekivale 35%, ka porsentu 35. Gomioru iha eleitór mane 106, no feto 121, ho totál eleitór 227, ka ekivale 23%, ka porsentu 23. Kokilaku iha eleitór mane 57 no feto ho totál, no feto na'in 64, ho totál eleitór hamutuk 141, ka ekivale pursentu 14. Aldeia Lakarate iha eleitór mane 100 no feto 112, ho totál eleitór 212, ka ekivale pursentu 21. Lau Uma iha eleitór mane 116 no feto 120, ho totál eleitór 236, ka ekivale pursentu 24. Lutuguia eleitór mane 118 no feto iha 111, ho totál eleitór hamutuk 229, ka ekivale pursentu 23. Osolari iha eleitór mane 107 no feto iha 123, ho totál eleitór hamutuk 230, ka ekivale pursentu 23. Ne'ebé totál eleitór iha suku rua ne'e hamutuk 1625, ka ekivale pursentu 163.